Biocilin. Menyembuhkan penyakit Fowl Cholera dengan gejala. Nafsu makan ayam berkurang. Kotoran ayam hijau encer. Air liur menggantung. Jengger ayam bengkak biru. Gangguna pernafasan, ngorok, karena infeksi saluran pernafasan oleh bakteri. Aturan pakai. Pencegahan, 2x1-2 kapsul hari selama 4 hari. Pengobatan 3-4x1-2 kapsul hari selama 4 hari. Untuk pemesanan silakan hubungi kami ke 085227902020 atau buka website kami di www.sahabatayam.com.